Hello friends, aji bi ekta video loina ahi ase. Yate ekta bai la bike la pocket bia hoi jena thakishe, to tai ke budget bi eman nai koina diktar pai ase koa para. Etu khali wash kurina repair kurina useful hobole karne ena banai ase aji bi. To etu kina banai ase apni khan bi sabo karne moi ena dikhai di ase. Tai la aro pura jam hoi jana etu ke momo khan bi khaina aro tate brake oil bi bia hoi jana thakishe. To etu pura sapha clean kurishe aro black roll bi dishe aro tate grease khan lagaishe ena kurina tai ke aro etu lock bi thaka nai, etu para ekta purana lock extra thaka etu khan lagai dishe ena kurina tai la bi useful banaishe. Kinika etu tai la etu bia hoi jana brake toh marishe koile pura khusi jai aro bahar te aro nahe, etu lever toh ekbar dabaishe koile khusi jai, etu diktar dise tai ke etu banai dishe. Aro tai la machine khai thaka tanki aro carburetor khan sob wash kurishile hoile bi carburetor wash kura dikhabole para nai. So sorry, mane video lobole para nai. To etu kina pocket etia emergency ke pocket khan napa jaga te aro eneka brake, hand brake bia hoi jai koile ena diktar pa time te eneka adjust kuribo pare koina etu karne apni khan te etu janai dibole karne ahina ase. Tai la etu pura jam hoi jai na thakishe, etu repair kuri di ase. Aro etia tai la ki toh banai jai ase, apni khan bi bhal para sai dibi koina eman request kuri ase. Aru last tak sai dia karne sob manu ke thanks, aru next video ke log kuro de.